Chingak chingia na indo mwancho murigererwe gataseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bo mugusingo igena no genderete kwego kya kubwatia mirobiri yonsi gataseni kya Ndizi TV cyaragire Chinsa Isato na ndekero ndeto kwarigania eri onkomanye aina kwarigana eri asenchera ere yobwekiranu gendera gotonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website ito ni ora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga amangereterane Everlyne Osero orito batranere kwene kya wikira sensemo imenyerero ni gakoro kwa Joshua Auta kabana into ikomwerio Omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo aganirie abantu kurigereria mono bali babwate omuchando bwobongo abo anene bakorero busaria bwe chingenjo au nigaya kwana chinga kyabaka gutarira omwana sagini oyo obetega okonorwa maiso mwana bwe myaka 3 oyo rasenya gitari ya Kisii ae chinga kyomunya gitari omunene bwensemeyo abagakwene kyabuna omwana oyo nyoriro bwenya kurende tago chia korora asubugima bwaye muri keito ndemo Stephen no robot senchira yobwikiranu magega yo mwana Junior sagini kuringori guna banyagitari nigo bona bweni guna kobabuya asekorenda abanyagitari baine kiribuna inseye rioba bobweni amboyo buramokonye arore naende asobogima bwaye. Fortunately, the child is quite healthy, is talking, is walking around, although blind, and is actually healed. So he should be discharged. That cannot be a possibility because it was crudely done. There are no experts. We are the only hospital in this region who do cornea transplants, and we get all our corneas from the US. There's no eye bank facilities in Kenya that is functional, so we get our corneas from the US, and there's no technology at the moment in any other place around here which can handle those eyes, and it was crudely done and with a lot of infections, and really that doesn't happen. I'll 100% rule out that possibility. Omwana sagini nigatarirwa nyagitari na babisa korwa visio mo governor Kisii bakorau na governor Simbarati. It's unfortunate that this has happened to a small boy, 3-year-old. The only thing we can do is that I know, and I'm realizing this is a thing which has been raised. There is a mental health issue in many families, not necessarily in Kisii, countrywide, which thing that we need to look into and see if it's possible for us through the community health workers. Arati na ichanirege kuri kiona gukigikeria asebona ruri irabuna abisene yakaniro kubweni gwa kwa sagini na asara bega kovera kurindwa goikoko bakwaye buya. As a government, I've decided that I'll settle the bill with the hospital here where the baby was brought in, and at any given time that we found the other side of rehabilitation center is accommodative, therefore daktari will release the baby to okobori gwani gobono kwa ruru asabe menyime ya Kisii wetanga ne chimbwa chimbe choboke bago asabisie county ya Kisii ya ruri eira ne konya asera nyare. It's my humble request that those ones, the chiefs, the assistant chiefs, the clan elders, I'm sure where this incident happened, chiefs must be knowing that that family, it had a problem, and they should have put a cross eye to what was to happen, all the aspect of what was to happen. Obo tukiwega koreke nigo bogendrete nsemo ya marani na bisicha banyanyimbo ase abagereria bange bo bwene bwa mwanya bantu batebire goika baterene bokongu goiko mwana Junior sagini onyoriro bwene bwaye. Has be our brother's keeper all through. I'm realizing we don't have a proper facility, and it has called upon my conscience now. Even the supplementary I was doing, I have to put some little money to make sure there is rescue center properly
kuripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven. Mbia mano murike itonde mo Stephen ase oroboti ururikiranu unenchira ya moyo korokyo wanchani na begokonya abana bali batigire chintakana ritkolia rero nigo ebyombe au kubwatrana negeta seni kya Ndizi TV beso kya na wikirana asense moya Keumbu Holiness Children's Home ase babwatukobokonyi bwebinto au negento abana abona baigo abateneri babo babakogokera mono na kugania abasamaria bayakogendera weso kya na kurobokonyi murike ito Josephat Amisi na manke. Obumenyo bwabana chintakana bwa Keumbu Holiness Children's Home litukolia rero nigo bwaba enga yebyombe ebingi byenyarako bikubekeraniamo na kweneke ebyenyarako babigosanga amona abana abo anene gwetera asobokonyi bwanyarako bokolekana litukolia rero akore to morobere una kwayo bwatiri kwikira igatwagokire kubana abana babaje chintakana na barabubego kibunamba bwato matoko bakagokorwa no na kugokomente ati amange nduno mogoko twaretire twaibure byako kubera na Ndizi TV twagokire ntwanya goshanga na inwe andaonsi gati yebyombe byo Forever Africa wa Kenya pamoja Sako Kande General na Rocky Driving School gati yebyombe binge ebyanyarako bigoikira nawo na kweneke ebyanyarako bikwena na obokonyi bwabo bwabene Ntwanyara ko batogotarera Keumbu Children's Home kubwatera nama na Ndizi TV Rocky Driving School na abanda abane kurune sada ito so konya abana aba chintakana balege abane batari kwenyara ogocha gweituga igabona Wakenya pamoja no kubwatera na micho organization chinde koranga abana balege batabwati Bible akero kende baro babwata biro kini bamenya tase obogimo ko koranga na baro ba nyauri ko sherekea Christmas no mutambo ko mwaka uchi mwaka oli babwata mu Samari tango kuja kumarwa ile kundi letu la Forever Africa kikundi cha wana youth kwa Kisii tuacha Keumbu Holiness Children pata partner na Ndizi TV warentele siku and we are happy that the kids have enjoyed and we thank all the well wishers and supporters and donors that came on board for this great day. Thank you. Ebyombe ebyo bikora wanegeta seni kya Ndizi TV nigo byenyarako bikwena na ebyewa gati yabo chianga na boigo chindagera icho chiranyarako bachiko chikutumeka amona abana abo anene chingaki echichomoyega bwe Christmas. Igo tuachira in solidarity with Ndizi TV because of the program babu ate gocha se NK ya bana baiga nga Keumbu Holiness Children's Home. Tuagokire mono moyega tuanyorire baletira a lot of donation in terms of ndagera chianga na kuetani mono the moral support and in Chebu na Margaret igonde tendency office yomo women rep uyuko Kuduris Donya Aburi imwaro on Friday ga launch a charity mission and this charity mission yaye na berengete amangana muna ya bana how we wish kiro montale kuimokere ligoro elianyare go support ya bana babatabwati abayibuli babwato botaka koruchinka because this is tomorrow's generation. Oboteneneri bwa obomenyo obwo ise ya Reverend Aberion Chari niganyara ko bakubatuke ngwana ya bene na gwakera anene byombe byo ngambi yamono kubatikana no gusira kwanyara ko bakwena na ali tukolia rero Agitare ko Reverend Aberion Chari onte tukole ngambi yamono asengencho ya Ndizi TV bache gotokonya somo chinto Keumbu abuno mo director Keumbu Children's Home ko baterera abantu bamento yamono se tukuri mwanya tukutuma nye bire bike lakini abiko comment kama muro bino ngendrete kusangereria mpaka Christmas na mpaka New Year tutwagokire yamono Ndizi TV ko bwo mu chumbo boiga koreria abantu Ekta seni Ndizi TV boigonge nyalete ko bage gutikumaiga Rocky Driving School wa Kenya pamoja na abandi bali kanisa kirichi nyinge chacha cy'umupastor lyo taletereje esoda byamono kegima na bali bonsi batubwatira twabwatirana ilyo kwendekya una umurubiri yo ikirigaiga Moripotere kitaseni Ndizi TV kuru Keumbu Holiness Children's Home litarana ngoro kwa Josephat Amesi
Mia mano muriketo Josephat Amisi ase oroboti orurikiranu abaibodi nigo bagenderete kuborirwa kurenda abana babo iri kubatanga kurwa sobotumeki bwa mariogo yo gutindia ayone na koirera au bosaria bwe chingencho au ayangorengana na bwatani kurwa se kyombe ya CBO eke otoka sensemo ya Nyamataro imeye bunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii ekera wono baumira nago kwanera alia babeire bagokora nabo igo alia barobereti go chigokora ase omwako gocha munenjira ya moyo kwegenderera bya ase obugimo bwega muri keito Mildred Momanyi nabakagusanga nabwo omwaka oyo bwekiri bubere na merongebere nebere nigo bono orange kwera ase bono ebyombe ao bigendete kweroberia aso korigereria aria bakorire aso mwako mogima na kubeka ebitambukiro biri barachikobwatia aso mwako gocha asensemo ya Nyamataro yereme ya Kitutu Chache South nigo abanyakyombe ba community based organization gose CBO korwa ase ekenyoro kya Nyakobali baumerana na gukwanira aria baragani gochia goikerania aso mwako gocha ase bagania omorai bwense gokonya abanyakyombe bonsi balia berigetie ase Kenya yonsi rituko ria rero nigo twarenge ase kenyoro kya Nyakobali ase ngencho yekiombe tobwata ororo korengana buna giatokonyire na giatokoreire amanene goikira twaikire rituko eriga igo ntogendete koiraneri buya mono ng'ekiombe keiga togende gusirana botambe na gende gotokonya chingaki chionsi gekora buna bono gekera tokorigereria abana baito bachire isiko nande twaigure ng'ano ne president yaito nebwate obuya nebyombe biga igo ng'a togendete komosabera agendere gotokonya erinda rete aso yaya aretire etokonye toimoki igoro togendere botambe gosirana chingaki chionsi nde tokoteba serikali yetu tubwati simu na bono tubwatu murubiri bwo kwanda gukora just ekiombe kira social service egera tunyare kumanyikana na itu Kenya yonsi nyone bokonyi bonsi bogocha na into twakonyi mune kenyoro kya Nyamataro Nyakubalia twanyore support yeyu egera twikira abande ase chingaki echo nigo abanyakyomba abo bagikeria ebinyugo byo gotindia ase ebinyoro ase chingaki echi aborokigwa baleisiko ase rusentambe kenyore kigeito twarigereirie ebinto biragere bitoirani magega buna intwe kenyoro egenteka monkeri ng'aki twarigerei twarorire igoro yebinyugu byo gotindia buna chinyasore na marwa twabigikeiri ng'a mbibasa kororekana ase kenyoro egekogera abana baito buna baleruse nto baganeretie amayanga na baro bagenderera ase amasomo abo bagenderera gokina na baro bacha koba abarai bamambia igo intumune kenyoro bono ega twatine ni atugusimama imara tote ng'aki ekenyoro kya Nyakubalia Nyamataro igo torochi mutu mangana ya maru mangana ya sore mangana ya boibi buna bano bagenderete gochikobosiri tori egera toje kubwatana twese nabagambi baminto ndo sirie obobe bole ase kenyoro gito kerabe tonyore abantu bali buya nande bali productive igo kerinkorukia sogotebya baiboli na abana ko uchumura gatutosire kenyoro gitamo tuserie binyego ebiga byo gutindia ase musimo biga we Christmas nande buna bona ese eruse iga abayena bali asichinka nigo baigo baganiria abantu esugu kwengia na kugania bali babwate gusangana bamwabo igo bona intumune kenyoro kya Nyamatari gosatureshera abantu baminto tokuganiria Christmas yekiya muri Christmas mo celebrate na maru muri Christmas ngora nande muikera abanda asoku bakonye kerega ki Christmas ninga kiyo goikera abanda asoku baikeri maitachi mbalimbali onye kogwate base yao orendagere yao irabona muna abana bali children's home na butoko moko bairera egera abana abanyara ko bagotwara ubwari we Christmas ginko ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elitseliane Mildred Momanyi Mbia mwana omuriketo Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu tugutana nayo nigo mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua agenderete kubakira abakenya ng'ambia muno ase ukubakira chikura eriokora ense ya Kenya ukwana chinga kekira naso musangirikano bwa masambo ase nsemo ya Maralime county ya Samburu nigo boigo abagakugania abaraya barabwatani bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya kunganya gocha se serikali ya Kenya kwanza eriokoreta magendero ase abananchi boigo nigaboria barai na boigo abo sabobore ndikorwa seseme yo kubwatrana erio kwene kiabuna obosare bwechingencho au gati yabo oboibwetugo bwabeire bogo ikomo erio. Na muambie vijana
nyinyi viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati, na ni lazima waepuke na mambo ya kuiba mifugo. Wakubali tumelete hustler fund, wakope pesa, wafanye biashara. Hii wizi ya ng'ombe, hiyo biashara siku yake imefika mwisho. Na niseme, waziri wetu wa usalama amesema, Inspector General of Police amesema, na ninataka kusisitiza police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na hako na silaha, itakuwa mbaya. Niulize wale viongozi akina mheshimiwa Leshomo, wale walikuwa ile pande, kujeni kwa serikali. Kuna haja kukaa huko? Kuna haja? Sisi tumefungua mlango kuja kwa serikali. Uchaguzi imeisha. Ile mzee mlikuwa mnafuata mambo yake imezima. Hakuna mahali anaenda. Sasa wewe unafuata mtu ambaye hana serikali, hana chochote. Mkuje kwa Rais William Ruto, tukaribishe nyinyi. Nataka kuambia hao viongozi wote, watu wa UDA wale walikuwa pande ile, tuwakaribishe. We are one people, we are one nation, we are one county. We welcome everybody. Abaremi mense ya Kenya nigo bagendrete kwenekeriwa rigesarigi ya ase amatukare bosyo ayangorengana korase company emsuro imeyense ya enekiribna nigo egocha kwena nimbusura sobonge ase gosego chakera omwako gocha kwenekia buna rigesari abere rigo kina erigokora omochando bwendagera naboigo enchara imense ya Kenya. Security is ensured. So we are working with our farmers, we are working with all our stakeholders so that we can be able to ensure our country is food security in line with the Kenya Kwanza manifesto of agricultural transformation. But in the next year tunajua tutapata mazao mengi kwa sababu ya mbolea itapatikana. Their techniques, especially for planting, have not been very nice, and they haven't been harvesting a lot. So we thought we come over, we start training few farmers. Ekeombe kia sheria sako nigo yacha kirobosmeki bwemete bunenchire moyogo ikerania omuroberio we serikali bogosmeka emete chibilioni 15 agokira omwaka we 2030 bunenchire yemo yogo kigosego keania emechandiria koreta kubwatikana no guchenchia kwerire kurengana no munyakirogo bwe kiombekio Justice Patrick Kiage nigo aine kiabune kiombekio nigo kirengete korenda ebintu bietana ine mwanya bantu nabo igo obogima bwa mwanya bantu yani gaya kwana asensemo ya City Park mimucho Nairobi chingaki bacha kagusmeka emeta sensemeyo nabo igo chingaki barenge gochengera obokoreri bwabo gosokuba we kiombekio ase miaka 50. I happen to be attending a lot of these meetings. Our role as a cooperative is to promote growth and development of cooperatives. Also marking this in a unique way by planting trees. Chairman, I believe, will be coming after every year to check how our trees are doing. We also thought that as we turn 50, what is it that we can do? And we thought that, if we want something that really lives long after we are gone, the best way to do that is to plant trees. This is something that we'll do, not just here in Nairobi, but not just here at City Park, but we intend to do that in other places. As you mark an anniversary or you're marking an event, for us planting a tree, first of all, is a good thing to mark our legacy, make our environment better. And number 3, to hearken to the call of His Excellency the President for us to plant trees, to protect our environment and our Nekero abantu bagendrete kuyarigania se emegeye yesuguku nigo serikali county ya Vihiga yabainekera abamenyi bense meyo na uburendi boisa inembo chigotingiwa ero kubeka amagima y'abantu ase aororo ukona chinga kya umirana n'abaraiba bana bodaboda ase enseme yo mugavana we county yo Wilba Otichilo nigo ababori abarundi abonsi kweneki abunangwa kabare chiroboti ekero barorire obusaria bwangenchende yonsi. Tutahakisha kwamba maneno ya security
inaimarika, hasa wakati huu wa Christmas. Na vile mlipoambiwa hapo mbeleni, mkibeba watu, wajua sasa watu wengi watatoka huko Nairobi wakikuja town. Hala ile mikora inakaa Nairobi huko itakuja pande hii Christmas. Wakati huu ndio tunawahitaji zaidi kutusaidia kwa upande wa security. Kwa hivyo nitawahimiza tu, mwelekeo wetu na nyinyi ni ule ule. Hatutarudi nyuma na tutaendelea kusaidiana. Chiamate wetani chiribwisano asensemo ya mavoko athriva ni bakora wanu munyakirugo bwekiombe kia aimi Malukenya Julius Mutua niko baganirie umurai wense Dr. William Samoei Ruto waswagati na kugayana kungusana na kwa mangana yoboremo ukogendrete kwenekiwa ase ensemeyo kurengana na bonigo oboremo wensemeyo bagendrete ko unereriwa nekiombe kia East African Portland Cement. No one should ever call Kamba people squatters. We can never be squatters. In this land called Kenya, Kambas are never squatters. I'll tell you the truth. We don't have Kamba squatters. We are very humble people. Hata ile kitu mimi ningependa kuuliza serikali, badala mtupatie nyumba tununue, mtupatie title ya shamba sisi wenyewe tujijengee manyumba. Tuko na njia, tuko na uwezo. Mtupatie title, tuko na bank ziko huku, twende tuchukue pesa tujijengee manyumba. Ukitaka kujijengea gorofa si utajijengea? We as citizens wa area hii tunaomba wafanyikazi wa Poland, management board, executive directors wa refrain from interfering with our peaceful stay here. Kama wako na issue na sisi waende kotini. Omugavana bwe county ya Uasin Gishu Jonathan B nigo abwatokiro bokonyi bwendagere isaine shilingi milioni 10 ochiase abamenyi be county ya Turkana abagenderete wakwa no muchando bwenchara nigo boigo abeurire abasamaria bayakogendera wesokia na kurwa obokonya sinsemo ao asabanta bagenderete wakwa no muchando yo asate babuna endagere ibaba kubwatokanigera chikokonya wetani chiamate chiribwisano. I'm glad to report to you that from our well-wishers, we have so far been able to collect foodstuffs worth Kenya shillings 10 million. That is made up of dry cereals comprising of maize, beans, wheat, sugar, salt, animal supplements, and also pumpkins. We have also received more than 80 bales of clothes. The total foodstuff that have been collected are 65 tons assorted items that is able to feed 5,000 households for a period of 28 days. Service to humanity. I think this is a very noble idea once time came. And I want to encourage you, the residents of Uasin Gishu, save someone alive. The drought you are experiencing now, it's so huge. Wikirarega bano mwanchi omurigere nongo korera Amayia Chinsa Isato asenchera ere yo wikira numbi yamana sogo chora kobana nchi wikomerio bali bonsto bato kwatera na kwene kya mangana wikira senchera yo wikira na barabuni gonko bakira ngambia muno ngina bakondra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyora wetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra @Ndizi TV News asensemere ya Twitter boigo ase website ya ito nigora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke ryogendere kubwatia emirobiryo nstogokoretera emirobiryo gokogokia emirobiryo gosemia mwanchi umurigere ribono igogendera kurigereria Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii iritariane Everlyne Osero urituka kubwatirana nere kwene kya wikira sensemo imenyererio nigakoro kwa Joshua Auta nere Abigail Nyanchama uyone kya bunachibicha neriogi kya wikira senchera yabene tokuganeria oborigere riborobuya ewikerengia nabo igo obutko botoereru. Ndizi TV.
obwensu bw'omugusi. Omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya Isato isano nemo ibire Isato isano na Isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asorogonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Mambia yamatuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia goika Chinsa Isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase obwansu tumede na manga koraganire kulitukuli goro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri obwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena kiti ganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo muriere intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuriao asenchire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni wotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni wotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na wogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye